kui seekordne juhtum räägib maailma lõpust ja selle erinevatest maailma lõputsenaariumitest, siis maailm lõpp siis läbi masinate või robotite, läbi tuumasõja, läbi tulnukate käe läbi või läbi tulnukate või läbi asteroidi näiteks või siis zombid ja viirused. Väga päevakajane. Aga kui siis täpsemalt neid maailmalõputsenaariumeid filmides siis vaadata, siis see on üks maailmalõppu, kõige realistikum maailmalõppusenaarium puudu. Väga vähe filme on siis maailmalõpust läbi siis kliimakatastroofi või kliimamuutuste tagajärjel, mis on siis hetkel arvatavasti kõige pädevam või kui üldse maailm kuidagi lõppeda saab, siis arvatavasti seetõttu. Kaks väiksemat saali on siis kuidagi sellised kliinimesed puhtamad, on ja et need ruudustik on ja midagi natuke vihje matemaatilisusele või matemaatikale, et sellised greed on ja või see ruudustik ja sellised peaaegu ruudu, kui kastid on üksteise peale laotud, et seal on väike vihje siis sellele, et kuidas on nagu kuidas ka üldse see, kuidas inimesed, ma arvan, et enamus inimesed üldse kliimamuutuste teemadega suhestuvad, on ja see ongi midagi väga matemaatilist, midagi väga teaduslikku, midagi midagi hoomamatud üldjuhul keskmises inimesele, kellele ei meeldi näiteks numbrid, on ja see on kõik peale väga palju statistikat ja asja, on ja teiselt pidi siis tahtsin vastandada sellise teatraalsusega äkki siis, et need objektid siis, mis keskises saalis on, need on pigem siis sellised väga, tahtsingi, et nad näeksid välja nagu filmipropid või mingid sellised asjad, et või teatri setup, teatri nagu kujundus või midagi sellist. See teema valik ei ole kindlasti selle aasta sündmustega seotud on kindlasti, aga ta ei ole nagu sellest ajendatud. See idee oli mul juba paar aastat tagasi, et ma tahan seda teemal midagi teha, sest et see on natukene tagasi minek mu varasema loomingurde, et minu jaoks väga tähtis siin see hirmu aspekt, et millele ka siis pealkiri viitab. Et mida me kardame, ja mida meil siis ka filmid nagu meile seda erinevad hirme sisestavad, on ju. Ma ei tea, see on mingit viisi oma hirmudega tegelemine võib-olla, kuigi ma ei ole oma üheski projektis oma hirme käsitlenud. Et mu oma hirmud on üldse, ma kardan lendamist näiteks. Et ma ei ole ühtegi projekti selle teemal teinud, et keegi mul just ütleb, just sattusin kellegi kuraatoriga ühega vist mingi stuudio visiidi käigus rääkima, et ka miks oma hirmudest ei ole teinud, et võib-olla ma peaks ka nendega tegelema, et ma arvan jah, et kõigil inimesed on hirme, aga ma endal enne siis nagu mingid sellised õudusfilmide või maailmalõpufilmide, see on ka väga seotud ju hirmudega, et mida me kardame ja mida näidetakse publikul, mis nagu müüb, mis hirmud müüvad, et kliimahirmud ei müü hetkel veel. Et jah, siis ma selle pärast tegelen suhte teemadega.